Budna budi dušo, bezazleno janje, ali dobro luči istinu od sanje. Kad mamljive dare u pregršti primiš, ti dobro razluči, jesam li ja u njim? Il to naput zove koji je od svijeta, duša neka gladna baš tvojega cvijeta. Uvijek lati dijeli ako sam ja s vama, no kada me nema, tek je tlapnja sama. Budna budi dušo sred tišine moje, poslat ja ću tebi sve anđele svoje u paleti čistoj od radosti boja. Oslika na njome svaka stopa tvoja i duša čista što uza te hodi, nek putuje tamo kuda glas moj vodi. Budne nek ste duše, moj čujte tek glas, vodi vas za ruku, ja Krist, vaš spas, ka vrhuncu svetu, mog srca dubini, tu je mjesto vaše.